সমালোচনা কৰিছে। Rito Riba mé Abutani komangai bí national figure, bík kémpin taniyém kapé érém pimoton. Ai, érém imo pamanamma, ai, bíkké program dungai 30 tarik yumédém function é. Kintu bí gído 29 tarik do. 29 tarik do ngolukké Deeplina bí mopamna ila dungai, Rupali Payeng bí mopamna, Chandra Patgiri bí mopamna slow do dungai, yumédo bulukké dungai. To bulum lapak gela ngom sound check bipé lagidag émna agomko bulu ngolum lua dagai. Takam Mising régam kumpasudung, ngok Bohat Mabo lagi dopsal sokké kumpasudung silokké anu video sokké. Odokké Mising régam, jehetu nolu longkopakkabo kinnila dungai jen, longkoké gíné 30 tarik longédo, orthat ngoluk Mising Youth Festival last longédo, Nagaland dolok famous na singer Ritu Riba bí tolo gíyé émnam ngolu khoborko patungai, kintu ararupai tolo bím ngoluk Mising homaj sé opoman ém iton, aru bím kapila tolo ganém momotoman, aru bí kapil show dém cancel ton, A to Z kahini ém nolu kinnam légapé, sé video sé murdokké last dopé kalík polai, aru ngoluk Mising TMPK taniyé kangkanopé lubisuyépé, Tilok Doley sir bí kangkanopé lubiyépé, odo longédo asolote kapikan. Bulum kapila mane bí show do kapil cancel pénam pikan, bí kapil show dém cancel ton, aru ararupai ngoluk Mising taniyé tolo bím gímogelam, green room ém bitoman, ainé dungko dakkom bitoman, doko tungkom bitoman. Gotikele A to Z kahini ém kinnam légapé nolu murdokké last dopé video sém kalík polai. Aru Tilok Doley sir kangkanopé lubiyépé A to Z kahini ém asolote odo longédo kapikan. Gotikele appíng video last dopé kalík polai. Okolai imurra dungnam agerém bulu mépa modungku, তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ। মই অন্তৰৰে ধন্যবাদ দিছোঁ। Érém misa lula ধন্যবাদ bimang. Ngo mélosin, Jonai tosin bulum ধন্যবাদ দিছোঁ। আজিও মই ধন্যবাদ দিছোঁ তোক nok চেনেলৰ জৰিয়তে বা nok গোটেই চিষ্টেমটোৰ জৰিয়তে। মই এইকাৰণে ধন্যবাদ দিছোঁ যে nolu ngolum okaiko agomém mépa motuku, যেনে ধৰক ট্ৰেফিক প্ৰব্লেম। হয়, হয়। Aro agom dém ludu. অহাবাৰ শুধৰণি কৰাৰ কাৰণে আলোচনাটোৰ gala motoman édém kamo mala ngolum ajjoko ngoluk bíro bírmang geidung, তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ তেখেতসকলক, édém ngom mépa monam légangé. Aru noluk জৰিয়তে ngo bulum ক্ষমা প্ৰাৰ্থনা বিচাৰিছোঁ যে ngolu hémpin ainé অনুষ্ঠান, ঐতিহাসিক অনুষ্ঠান, য'ত অমিত শ্বাহ উপস্থিত আছিলে। অমিত শ্বাহ মানে ngoluk 42 বছৰ আন্দোলনৰ শেষ টেবুলটো, বিভাগটো, এইটোকে গৃহ বিভাগ বুলি কয়। আৰু সেই গৃহ বিভাগতে ngoluk Sixth Scheduleৰ আন্দোলনৰ শেষ সমাপ্ত আলোচনা হ'ব। আৰু bík এই ঐতিহাসিক দিনটোত বহু জনসাধাৰণে, বিশেষভাৱে নিউ জেনেৰেশ্যনে ইয়াতে উপস্থিত হোৱাৰ কামনা কৰিছিলে, আমি তাক সফল বা বাস্তৱ ৰূপ দিব নোৱাৰিলোঁ, তাৰ কাৰণে ক্ষমা প্ৰাৰ্থনা আৰু bulum ngom mépa monam légangé thank you bidung. Ngo oinu légang bimang. Édém ngom thank you buluk kolopé. আৰু যিসকলে আৰু বিশেষভাৱে সমালোচনা কৰিছে, Rito Riba mé Abutani komangai bí national figure, bík kémpin taniyém kapé érém pimoton. Ai, érém imo pamanamma ai émnam agom dém ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Aru édém ngolu নিশ্চিতভাৱে érémpiné অনাকাংক্ষিত ageré next time kolokké imayé émna ngolu দৃঢ়তাৰে আপোনালোকৰ ওচৰত আমি জনাইছোঁ। কাৰণ bíkké program dungai 30 tarik yumédém function é. Kintu bí gído 29 tarik do. 29 tarik do ngolukké Deeplina bí mopamna ila dungai, Rupali Payeng bí mopamna, Chandra Patgiri bí mopamna slow do dungai, yumédo bulukké dungai. To bulum lapak gela ngom sound check bipé lagidag émnam agomko bulu ngolum lua dagai. Émna ngoluk committee lok, bibhagiyo committee lok, cultural cell lokké ngom lupa dagakui. Aru ngo lupa doma, hém bulum tu kapé ngo gímo ekun. Deeplina mé gímo gekula, Dipandita mé gímo gekula, Rupali Payeng mé gímo gekula tu ngo so sound check mila moma. To moi ngoluk cultural kukhém ngo jonaika je, bulum luto, yampo Amit Shah ji bí gíyé, 30 tarik do. Bí 2:30 bojat gípagéku, 3ta rokké ngokké stage dé khali idak, 3tar pasot যিকোনো এটা সময়ত আপোনালোকে ngoluk lédulo, ei, sound check ém ilangka émna ngolu lupangka. To bulu manitomang émna, odokké bulu gíyéku émna gípakkang karon, ngolukké green room sin kamang émdak, ainé ukum dungko sin kamang émdak. Aro ngolu lubika je ngolu Dibrugarh duta émna luka, aru Dibrugarh bulu dungka émdak, ngolu pasot do tatbek dungku, ol dungka émdak. To, তাৰ কাৰণে érém mépa monam légangé sin ngo ধন্যবাদ। কাৰণ এইবোৰ বিতৰ্ক নহয়। এইবোৰ আমাক অৱগত কৰা। আৰু মই আমাৰ স্পষ্টীকৰণ আমি ইতিমধ্যে জনাইছোঁ। Ngo karon, ngolu protektu program no ngolu Abutani ké bírra lok ektangko singer ém gokto. Eibar duitangko gokta. Ratan Brothers aru eibar Rito Riba. Ngolu sports carnival do David Angumé gokka. Odok agot do ngolu Suron Muglimé gokka. Joabar ngolu so Mising Youth Festival so Dobom Dojimé gokka. To ngolu protekbar ngolu Abu Taniké ommangé ngolu, Abu Taniké bírrangém jonsugela ngolu agerém gerdo, okol Abu Taniké goan mommonamé bírrang nohoi, sé soitangko ukum dung. Soitangko géangkoté ngolukké, soitangko Abu Taniké ommalok soitangko ngolukké kumtonnan, luta datela front dung, gate tok front. Sé soitangko Abu Taniké ommalok ukum dung. Hokai bí kinman kíríd kinma dibo pare, hob gíkímang bel omolsunan kírídé. মই জনাব বিচাৰে, এতিয়াও এই ঘৰবোৰ আছে। Noluk জৰিয়তে bulum আমন্ত্ৰণ কৰিছো। Kinmapé green room kamangai, are Amit Shah kémpin tanidé gíné green room ko, monam jaga do green room kamang. Édé ako Rito Ribak lunam agom ma. Édé bík manager dok lunam agom émda. Ngokké bíro Rito Riba bérémpé ima, ngo kindak. Moi asin som gakkigel ngo ludung. Karon Mising ukum so, Adi ukum so gísal tetpoto émnam dé Rito Ribai ketiyao gil ngom opoman to émna lumang. Are bík manager kírídé ludibo pare karon bí Abu Tani sok ukum sém sanggar kya hai, ye nahi janta hai wo. Uska manager. Lekin sanggar kya hai, Rito Riba janta hai. तो ये गलतफहमी रितो रिबा ने नहीं कराया, उसका मैनेजर और मेरा भी कोई संगठन का लड़का उस मिसक्लैश को लाया है। उसके लिए मैं सॉरी तो नहीं मांगूंगा भाई, मुझे तो पता नहीं था ना, मैंने तो 30 तारीख को बुलाया उसको। 30 तारीख को अगर दिन में भी, अगर सुबह में भी मेरा और उसका मैनेजर मुझे बातचीत करता रहा, तो मैं उसके लिए, मैं साउंड चेक के लिए स्लॉट दे देता। लेकिन उसने रात में 10 या 11 बजे वो टाइमिंग दिया हुआ है वो लोग। उस लोग ने बोला है कि रात में मुझे मेरा जो इनवाइटी, मेरा सिंगर था 29 तारीख का, उनको हटा के बात करो बोला। अरे ये गलती बात वो। Get the best of Korean skincare on Myntra Beauty. Pretty little baby, I'm so in love. Manager ditak. Rito Riba iman ngo kindak. Karon Rito Riba mé Adi ukum do duto émdorom, Galo ukum do tetpoto émdorom, Galo ukum do ké bí gídokune. Galo ukum do konamé bí. Ai, Abu Tani ommangé Mising ukum do kapil gísamang émnyen. Kintu édé akon dé manager dé Mising ukum dém kinma malang. Mising ukum sém kinma, au gísangkíma. Okolai lok manager ko émdang na, Hindi bhasi ko. तो मराठी, तो क्लैश उसने करवाया। उसके लिए मैं रितो रिबा को आने वाला साल डेफिनेटली बुला रहा हूँ। मैं खुद बात करूंगा। Ngokké aíké bírrang, ngokké Abu Tani ké bírrang, मैं खुद बात करूंगा, उससे बात करके मैं आने वाला साल उसको मैं जरूर मेरा यूथ फेस्टिवल या मेरा स्पोर्ट्स कार्निवल में बुलाने का काम करेंगे हम लोग। Ngokké bíro, bí okai ko lumurto. Ngo tatbeyé, malokon no Deorigat gínal lamté imang émdung. No mokai lukalang ngolu. Loge loge ngolu MLA ém ganggela lamté sém ngoluk tem da. Bíroké video dokki ngolu gígela ludung. Mépa modung malang bígom. ये खराब चीज है ना, नहीं है भाई। Édé ainé ngo mé. Ngo mane traffic jhamela dung, ngo mépa modung, tar karone dhonyobad. Ngolu kokone hob gala tomang, gípíla tomang, yupla gílat bekdungku, aima bikang dhuliyé lendung. Sorry. অহাবাৰ চেষ্টা কৰিম নিশ্চিতভাৱে। Jihetu appíngé nolu kinpangai tobopé, tatpangai tobopé, A to Z kahini dé okodén, aru kapidom sodém cancel ton bí, A to Z kahini ém nolu kinpangai tobopé, bikhekke bhul dé bíkké manager dé pak émdak, gotikele nolu appíngé tatpangai tobopé, gotikele ngoluk Mising réngamé sékosin mémurém méla duyoka, ngoluk Mising TMPK tani kírísém sékosin mémurém méla duyoka. Gotikele édé khobor dém jonai kunam légangpé sé video sém bonai takgai. Jihetu nolu longkupak kabongai kinila dungai, asolote Ritu Ribak logot do kapikan, Ritu Ribam ararupé ngoluk Mising tani opoman iton, ararupé tolo bebohar pati aimapé iton. Gotikele nolu appíngé kinpangai dubopé. Jot niki ngoluk Mising singer kírídé 29 tarik yumédo ganém mola dunggané. Aru bím jitu goktakai 30 tarik longédo, kintu 30 tarik do bí gímapé, 29 tarik do bo gípíla dungai. Aidakai baru, kintu 29 tarik dok mola duné ngoluk singer kírídém lapak gelam bulu sound segém iyém na lukang émdak. Gotikele odo ako ngoluk Mising singer kírídém ba Diplina Deka bulu hin mola dungai émdak. Kintu bulum lapak gel ako kapé sound check dém iyan. Gotikeloi, émpila odo ajuko misunderstanding ikabona. Gotikeloi appíngé méin subilang ngoluk TMPK tani kírísém, ngoluk Tilok Dole sir bulum, appíngé méin subilang émna lugelam sídokko video sém sidokolok médubong. Mising réngam uroi, Mising réngam turiyari.